yawushiya ngoko umphanda wayo intokazi yemka yaya ekhaya ithi ebantwini, yizani nibone umuntu ondixelele izinto zonke endakhe ndazenza. Lo akangebi nguye uKristu yini na? Baphuma ke ekhaya baye besiza kuye. Hallelujah. This woman did not just believe. When she believed and Jesus confirmed her faith, lithizwi yashiya yonke into apho, yanqeqeza yabaleka yaya ekhaya, yabaxelela ukuthi ndihlangene lendoda ethe yandityhilela konke ebendigqibele kuyimfihlo ngempilo yam. Glory to Jesus. Ithi baphuma ke ekhaya baye besiza kuye. Uthi uverse 41, into eninzi yakholwa ngakumbi ngenxa yelizwi lakhe uYesu. Kanjalo babesithi kwintokazi leyo, asisakholwa ngenxa yokuthetha kwakho, kuba sizivele thina ngokwethu. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. Kwincwadi zabapostile ababengabadisciples bakaYesu, abazibiza incwadi zegospel, lelinye lamabali elichukumisa kakhulu yaye elinika amandla kwifuthe lokuvangela. Hallelujah. Ngoba liyabonakalisa ukuthi akhona amandla ekwabeleni nabantu ngenyaniso ethe sahlangana nayo. Kasithe sakhilelwa ngoba uYesu yintoni empilweni yethu. Kwelinye icala kuyabonakala ukuthi ukuthula kwethu ikhona indawo esingekafiki kuyo ncakasana ebangela into basibambe le ndaba okanye oludaba okanye sezindaba ikabelulu udaba. Amen. Kodwa kulo mama kwaba nentshisakalo eyathi angikwazi ukuthula. Let me go back and tell abantu basekhaya what has happened to me today. She became a messenger of good news. A messenger of good news. Nangona eyobalandela imfihlo ethe yatyhilwa kuye, kodwa when she took it eyisa kwabantu bakowabo, it became good news. I don't know bayandiva nabantwana. Kunezinto esizenzile ehlabathini, lezinto esizenzile emfihlakalweni, kodwa sesihambisa ubungqina bokuthi kunokho kunendoda esihlangene nayo eye yanamandla okutshintsha impilo yethu. Namhlanje xa sinibikela oludaba ayiselohlazo, kodwa bubungqina bokoyisa ngayo inkosi Yesu. Masibuyele ehlaleni sizibika indlela besibula ngayo,
esihlala ngayo komama uyandichaza asisahambisi inhlebo okanye sihambisa indaba kodwa ngoku sesithutha ubungqina obukwazi ukumlanda umntu bathi asafuni indaba kodwa sifuna lo owenza umsebenzi andazi ngophi umsebenzi owenziwe kweyakhe impilo kodwa mna ndinabo ubungqina ukuthi ndahlangana nendoda yenza umsebenzi empilweni yami endithi kandimile ndibe ndinebhongo ngenyala endisuka kulo kodwa ndithi ndaliphakamisa lidonsa abanye ukuze libalande libazise kulona othi wakhriza suka nambathise ngengubo emhlophe akugcwalisa umqhele athi ndalihlawulela kunjalo. You don't deserve to die, but you can live. You can live. You can live. You don't have to die. I paid the price. I hung on the cross. Blood was spilled for your life. Ezinye izinto abangcwele esithe sangena kuzo ezifana nombulo, they are blood covenants. They are not just soul ties, but they are blood covenants. You cannot break it until you begin to shed blood. Awukwazi uzikhopha kuyo ngaphandle kube kanti kuchitheka igazi. Lo mama uhlangana nendoda enjalo ethi igazi una Masaya ela Masaya mando kamane masiando zuna mane manda yalama. Mamela awudingi nokuthi babaleke emhlaleni anymore ngoba kakade bayalazi ihlazo lakho kodwa sukuthatha ihlazo lakho ubale kuye kubo lete bona ngalo uthi ndahlangana nendoda njengoba lantu buyazi yayizolo namhlanje. This is what this woman did. Wathatha ihlazo lakhe waleka abantu ngalo wathi kunendoda engixelele into yoba ndinamadoda amaninzi ebeningawazi ebendiwenza imfihlo kodwa namhlanje yabhenca into ndaziva ndikhululekile ngoba le nto ibiyimbophelelo kakade bendiyinyamezele kodwa yona ingekho lula ibiseyijokwe ndifuna uphuma kuyo kodwa bendidinga uhlangabezwa. Yafika indoda yandilanda esimeni yandikhupha. Umama unenyakazi suka waguquka and became the messenger of good news. The same story, the same houses ebezihleba ngayo wathatha the same thing ebebeyihleba wayibuyisela kubo kodwa ngokuya seyihamba namandla yafika yabalanda bathi we want to see for ourselves this man. I know kugcwele abantu
abantu abasuka ezintweni abafana nawe. But look at me now. Who would have imagined? Kodwa ungahlambeke now. Kuhlambeke now. Just look at you now. Nkosi yami. Abanye bebemnyama ngamayeza. Phuna masana. Jina makama. Oh my God. Uthi Yesu. Go verse 34. Okwami ukudla kukuba ndenze ukuthanda kowandithumayo, ndiwufeze umsebenzi wakhe. Nkosi yami, ndenze ukuthanda kowandithumayo, ndiwufeze umsebenzi wakhe. Athi xa egqitha atyhile enxiba abanquli nabenzi bentando. Just know abandifile abancane. Atyhile ukuthi yintona benquli bokwenyani ebanxiba kubenzi bentando. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Now, when uYesu sendiyayeka abancane evula ilizwi etempileni eluku-Isaya liphindwe kwincwadi kaLuka elithi umoya oyingcwele uphezu kwam. Ukuze ndishumayele iindaba ezilungileyo. Uthe xa egqiba ukulifunda eli lizwi lithi iBhayibhile walivala. Wathi namhlanje esi sibhalo siyazaliseka phambi kwakhe. Hallelujah. Ndithe kwiveki ephelile this is not the good news. Amen. You are the good news. This is what? A reminder that you are the good news. The only purpose yezwi kukukhumbuza ukuba nguwe indaba ezimnandi. Hallelujah. You are. uYesu wayityhila incwadi wathi xa yayivala wathi yabona ke namhlanje eli lizwi ngenxa yalona ume phambi kwenu liyazaliseka. He was not referring to the scripture. He was referring to himself because he is the good news. And today the good news has come. And I stand before you as the good news. What in namhlanje lizwi liyazaliseka. Was not referring to the scripture. Was referring to himself. That namhlanje esi sibhalo siyazaliseka. And this is what he revealed to this woman. Wathi uma
ndinawo usele wona angeke uphinde unxanwe kwakhona. Uthi wawusele lamanzi mangcwele, you become good news. This woman demonstrated it. Wathi wawugqiba ukuthetha noYesu wava ukuthi kunamanzi angenayo, wabaleka waya esixekweni wathetha, and she became the good news. Baqala abantu bamlandela for the first time in her life. Ngoba abantu babengafuni nokulandela emva kwakhe, ngibani unolandela enyukazi, ngibani ufuna ubonwa ehamba nenyukazi. For the first time baphuma abantu besixeko bamlandela to see who is this man, who is this man, who is this man. The name Jesus carries power even today. Yes, usenamandla nanamhlanje. Nawe angakwenza indaba ezimnandi. Uma ungavuma ngoba ilonda izeleyo umusibuyisela. Usibuyisela. Kusibuyisela esimeni to become good news. But this is the only thing that the Lord desires when He made us flesh. He wanted us to demonstrate ubuhle uthando lwakhe, so that sithi sihamba sinezindaba ezimnandi ezinika udumo back to Him. Kavuka ekuseni uncwina ngemeko yena uThixo xa yekujongile uthi vuka ndaba ezimnandi, ihlabathi lilinde wena, ihlabathi lincwilela wena, lithi hamba yenza kokumkani wawukwenza zonke ezifunayo zokulandela. Go and do and be the messenger of good news. Uyavuka wena uyalila uthi Thixo, I cannot get up ngoba le meko indongamela. Kubani olugcinezela i-good news? Kubani olohlala ahlale phezu kwe-good news? Xa uSathane ekucinezela ngemeko, remember who you are. Uzibuze intoba ngubani olohlala. Ingathi wena uhluleka kukuthula zindaba ezimnandi, omnye athi xa ekumamela afumanise intoba le nto ncinci le nto, but fumanise wena iyakuhle, akwazi uthula ngoba zindaba ezimnandi. But imagine wena ezezizulu sigcwele kuwe indaba ezimnandi, ungathula kanjani? Thatha malini siyimoshile le nto nge-5-fold, sathi abantu funeke babe kwi-5-fold, babe ngabavangeli. It is a lie. It is a lie. We are all designed and made to become good news. Sonke senzelwe uba zindaba ezimnandi. uThixo akhona umnye angamdalanga ukuthi angabizwa ndaba ezimnandi. Sonke senzelwe to demonstrate ubuhle bukaThixo. Ubuhle bukaThixo. This is the reason that in the Bible, when umuntu esiwa uThixo wahluleka uqalekisa umuntu, kodwa waqalekisa umhlaba ngenxa yomuntu.
ngoba umuntu ebengenawuqalekisa indaba ezimnandi. How do you curse good news? How do you curse good news? How do you curse good news? Kodwa wathi umhlaba uyabona ameva kusaba nzima. Yangona uzindaba ezimnandi kodwa uzawudlubila kwebunzi lakho ngoba umkise ngesithaba ebengikunike sona senkazimulo. When we were designed, we were not designed to be like this. Hana Messiah, we were designed to be full of glory. Kasivela kuvela inkazimulo so that abantu nezinto ezizifunayo ziqale zilekeke emva kwenkazimulo. Ngoku ngenxa yesimo ayikosam somntu owileyo inkazimulo ayibonakali ngoba ifihlekele kubonakala inyama. Kumele ukuthi kuvela imisebenzi. But that was not the original design. Sasigunywe inkazimulo. Hana mahali zimana malika mando. I don't know what you've been through. And yazi abantu bakutshibela amagama athini. Bekubiza ngamagama. Kodwa ngizokuxela lekuseni, you are good news. Yamaha mandeha emtshatweni angiyazi xa bekuthume bathi ungubani ehlaleni. In your family, I don't know what they call you, but I'm here to call you today and tell you that you are good news. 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 Doesn't matter about cheating hour. Doesn't change who you are. But you are good news. You are good news. You are good news. You are. You are. Zindaba ezimnandi. Bonke bangaba abantu abaka-appreciate bangaba baninzi who don't appreciate you, who don't see value in you. Abanye bangabe kanti bayatinza xa udlulayo wena, bayakwazela xa bebona wena. Abanye ngaba babiza isithuko xa beva igama lakho, but it does not change who you are. Abanye the reason that basaphila kungenxa yegama lakho. Bangayeka ubiza igama lakho bangafa. Yile nto uthixo uvume uba ube sisithuko kubo. Into abamhlabayeka ukwenza isithuko bangafa. Ligama lakho elibagcina baphila. Bagcine ligama lakho. Thixo akananjongo yobagcina. But every time bebiza igama lakho akhumbule babize good news. I am a Messiah. I am a Messiah. I am the good news. I am the good news. I am the good news. From today, good interviews. When you don't qualify, why should we hire you? Ayiko with CV, ayiko with qualifications. But if you hire me, you hire good news. Hire the Messiah. Hire the Messiah. Hire the Messiah. If you hire me, you hire good news. If you marry me, you marry good news. If you choose me, you choose good news.
endleleni ngenxa yabantu abakwenze wazibona uyinto engeyiyo. Namhlanje you're gonna lift your shoulders, you're gonna lift your chin, you're gonna look up, you're gonna say, I know who I am, I know who I am, I know who I am. The devil is a liar. Jesus in his mouth. Jesus, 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 Jesus. Ewe wonke amadoda lapha esithandweni ayandazi, ndilele nawe kodwa ndiyazazi. Jesus, I am good news. Jesus, zonke iithaveni zohlala ziyandazi kodwa ndiyazazi. I am good news. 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 Wena uThixo sembathisa umntu ngenyama lithi izwi emamalindi mhlawumbe utata zangakuhlebele wathi uThixo wasebenzisa igama elithi basa. When we go to the root, like community flesh, it means basa. It does not mean lendosity, but basa means good news. Basa means good news. It means the Lord does not make mistake. I don't care when you look at yourself in the mirror, you see yourself ugly. Worthy. I don't care, but I tell you now, change your mirror, because there's a mirror. I see good news. I see success. I see prosperity. I see holiness. It doesn't matter what you see in the natural mirror, but there is a mirror from heaven that tells a different story. Are you ready to listen to the mirror yazulu? Ezaqala linyaniso eyaziwa ngawe ungekabikho Jeremiah. It is winakwazi. Abanye bethu izalwane zethu zazama usibulala singekabikho kwakwixesha lokuphuma esibelekweni, ngoba something whispered that good news is coming. Good news is coming. Abanye the day bakubona kuthiwa ubelekile ubabani baza bazokubona. That moment, one game no Satan they began to hate the child for no reason. Gandhi, was yake, Amesami Moya Bayabona, that this one is for good news. This one is good news. Lorna is not meant to suffer. But they make sure that you will suffer in life. Ooh. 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 They make sure that you suffer in life. You suffer. You suffer. You suffer. But remember Jesus. Ngidalelwe oku uthi ndenze okuyintando yalo undidaleleyo, yaye ndingayeki, ndingadinwa kude kufezeke konke okwakhe. Don't become weary. Continue doing good. Don't get weary. But continue with good news.
uzawuthi usenza kakuhle kodwa abantu bangakuncomi. Suke bancome lana ungenzi kakuhle usecaleni kwakho kodwa usungatshafi kuba kaloku utshaba lenza into yoba wena kufihlakale. Because wena the more unconywa, it is because there is glory ephumayo kuwe ebuyela kumnikazi owakudalayo. And that is what the devil hates. Akafuna ukuthi glory ibuyele kuThixo. And he will try and he will use anybody. He will use even your husband. He will use even your children, even your family, to discourage you so that you stop doing good. Continue being good news. Continue being good news. Continue. Uzindaba ezimnandi. Noma kuyahlela, noma kuyanyukela, kodwa usungadinwa. Qhubeka. Uzindaba ezimnandi. Khatha noma umthwalo osemadleni wakho usinda kangakanani, kodwa usunganikezeli. Sunyamezele ntasekhaya. Uzowuhuqa sengahambeki. Kanti nguYesu ethwele umnqamlezo eyazi ukuthi bakhona bangaphaya kwalo mnqamlezo kumele ukuthi ngiyobavusa. Thixo bekuthena uzukhetha ifamily enjena for him. Engangifuni kangaka enjena nje. Kanti uThixo uthi tukuzisile so that you become good news. To become good news. Nabazala babamzala yabanifuni. Abantawethu abanizala nabo siphuma kusibele kwesinye abanifuni. We're hard pressed, but not destroyed. Siyafalelwa ngapha, sive sicindezelekile, sibalekele ngapha, sive sicindezelekile. Ithi iBhayibheli ukuthi uThixo uyaqiniseka ukuthi khona inyama yokuphumela noma indlela kamqino, but God will always make a way because He knows. You can't stop good news. You can't stop good news. Namhlanje uyapasa. Bantwana baselayini, you are good news. Jesus is saying what is needed in this time is good news. What will change people today is not miracles, signs and wonders, but it's good news. It's good news. It's good news. It's good news. It is good news. It is good news. It is good news. Somebody does not need to be judged today. You can still make it. You can still make it. You can still make it. Uyesu wayesela tata, okanye wayehlala nabantu abaselayo. Wayehlala uYesu nabantu wa tax collectors. Wayehlala nabantu abengafunwa kuthiwa kubuza into yoba yena ungotheni. But eyona njongo was to reveal good news. That good news are for everybody. When we realize that sizawuyeka unyuse impumlo xa sidlula kumahenyukazi, xa sidlula ezithaveni, xa sidlula kwiindawo zombulo, but we will know that there are people who are chosen by God or rehab, who will change a nation, who will save a nation. Bakhona ngaphakathi. Bakhona ngaphakathi.
Kamnokonya bangaphi sibashiye tavern. Bangaphi sibashiye tavern. Bangaphi sibashiye tavern. Bangaphi. Bangaphi. Bangaphi Dodgers. Bangaphi sibashiye masikweni bangaphi. Bangaphi abashiye masikweni bangaphi. Bangaphi abashiye embulweni. Bangaphi sileli nabo. Sakhululeka thina sabashiya bebophukile. Bangaphi. Bangaphi basithukileyo. Basizonda singenzanga nto. Kodwa sabaxolela bangaphi. Ithi iBhayibhile sinegunya lokuvalela abantu nezulu. Bangaphi abangeke bavulelwe izulu because you refuse to forgive them. Bangaphi. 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 Abanye bathi tata wasweleka ubani. Samxolela kanjani. Kanti uThixo uthe ezwini lakhe ingqondo yami ndiyayibamba kuthi kube liwaka lesizukulwane. It means that even though one can die, but ungaxoleli kwakho can bind even generations. Esisaphilayo isizukulwane salona ungasekhona. Bathi Nkosi ndiyakuthanda kodwa yami imeko is too much. It's too much. It's too much. Ingxaki yakho ubona ngeso lenyama. Tata uThixo ndenzele umzekelo omzali onomntwana ongaboniyo nabantwana ababonayo. Umntwana ongaboniyo uthi xa ejonge yakhe imeko athi kodwa yami imeko eyona yakhe yanzima ngoba ndibona. Kodwa esweni lomzali uthando lomzali olona lomninzi lujolise kulo mntwana ungaboniyo udlula ababonayo. Kodwa umntwana ngenxa yento yoba akaboni uqalekisa ungaboni kanti eyona nzuzo ebekumele uyayilangazelela ayizuzayo yeyothando olumgcina engaboni elenza umzali sengekho phambi kwakhe kodwa ahlale ethandaza ukuthi umntwana ongaboniyo Nkosi angakhaxeleki entweni. Eyona nto uThixo that focuses on is the one that looks at itself. Ithi eyona ebuthathaka. Athi amaKorinte ithi he gives more attention and more strength kulamalungu awuthathaka. uThixo waze wandenza ungabi nabazali kanti uThixo he wanted to experience him engumzali. Ubukade umazi njengoThixo kanti ufuna ukwazi ukuthi umazi unjani uThixo when he becomes umzali. Amen. Thixo wandenza wanthathela umyeni. How does it feel
What you think is meant to kill you in the eyes of God. It is what pulls into you. Let the one who tell you pillow yako. What to Paul was the one that ends a chick. The man that tanga zanga spend as called a billionaire masuk. Chiku tem tete en bako. When we think our situations make us weak, it is because it is at that moment when God wants to reveal himself the strongest in your life. God exhibits a look young. You are good news. You are. Katandone kwahlele ebomini. Nobungazibalas bengapi. It does not change who you are. Ankathaling bani igama lakho. Usuka kwikhaya elinjani. Walahlwa ngubani ebomini. It does not change who you are. To God, you are good news. As long as you are alive, you are good news. Somebody lift your hands and say, I am. Somebody say that you believe it. Say it like you believe it. Say it like you believe it. Abanye benu didn't need ukuthi basende nje ne-SMS to somebody. Khona lo muntu ungakwazi ukuphuma emoyeni wakho wovisa kabuhlungu zokuphuma enkonzweni ukuthumela i-SMS. Which I am good news. I am Basa. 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 We are enforcing something. We are enforcing something in your spirit. We are enforcing something. We are provoking something. We are igniting something. There must be a gushing that comes out of the wells inside of your belly. There must be rivers of living waters that Jesus gave to the woman at the well. When you begin to declare that, Lord, I am Basa. I am good news. We are provoking something. But you're saying, Lord, I know I am good news. I know. I know. I know. But I am good news. I am. You are reinforcing it. We are enforcing it. Jehovah Nisi, when he's your banner, you take the news that I am good news. You are lifting up a banner before the devil. That certainly doesn't matter what you've done in my life, but it does not change. I am good news. I am good news. Jehovah Nisi, my banner. What is written on the banner? I am good news. It is because we're not just lifting hands, but we're lifting a banner.
situation. You prayed for it long enough. The Bible says He knows what we pray for. Singing a food in the Lord. He already knows. But we are in a new season. A season of lifting up a pen. It's no longer a crying season, but a season of declaration. Say, Jehovah Nissi. If we can become Basar, we'll stop chasing after prophets, because we'll start prophesying over ourselves. I am good news. Good things are coming my way. In this season, I am good news. Good things are coming my way. So you are good news. We are touching them because of that. Who can allow to talk with you? It could be lunch and doesn't work. It could be lamb, but you will stand in your own corner, in your bedroom. And say, Lord, in this season, things are turning around for good. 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 Are turning around. Because you will be reminded that I am good news. Out of my mouth shall flow rivers of living water. You begin to speak life. Because you understand that you are good news, and you begin to declare things that seem impossible. You begin to declare things because you know that inside of your belly there is a source. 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 My life is changing. My life right now, I feel it is changing. Somebody stand on your feet as we close. I am Pasar.
changing. My life is changing.